Pagmulan tane pu ngeni ing nobena kang San Carlos Borromeo. Siklaud tamu pu. Ginu, busan mu wari pu ding labi ku. Ban aigkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Kapanisian. Itangan pu. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Mikasala ku, mikasala ku, mikasala kung bina. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Panalangin king aldo-aldo kang San Carlos Borromeo. Itangan pu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua't yatu, mitipun ke ngeni, ban parangalan da ka at samban, kapamilatan ning kekang santo at kekeng patulunan, i San Carlos Borromeo, Arsobispo ning Milano. Linisan mu sana ding kekeng pusu at palinawan ding kekeng kaisipan, ban atalus mi ing buri mung ituru kekami, kapamilatan ning bie at alimbawang pepalto ning kekang kardinal diakono. Dinan mu keng tetagan at sikanan, ba keng miyampayanan king keyang tepangan, makirap karing kasalang ning Santa Iglesia. King panaun na ding kontra-reformista at ding humiliati. Dinan mu keng king keyang sigasig para king kapakanan ning Santa Iglesia, magobrang alang patanat para king ikabayu ning anyu ning yatung makababad king kasalanan, matsurang bisyu at sama king Santa Iglesia. Isadya mu ring pusu mi ban mibalut king keyang kabanalan at maging masigasig sumuyu keka at king Santa Iglesia. Maging matatag ke sanang marap karing kasalukuyan ming problema, ban kalupa ning mal a patron ming i San Carlos Borromeo, miras keng abe-abe king kekang kayarian, mangga man king alang angga. Yanasa. Yanasa. Panalangin king mumunang aldo. Itangan pu. O banal a patron at patulunang San Carlos Borromeo, Arsobispo ning Milano, lalapit ke keka, ban saupan king kekeng kabilian, ing kekeng kabiayan, ing kekeng pamibale-bale, ing kekeng kapanintunan, wari ing kekeng pamibie-bie ming maluka. Isasangguni mi keka, ban osaupan mu kami, at tanguan king kekeng daralanan a kasakitan, king bie mu e ka mikasakit king kabiayan, dapat itang masabal mu karing pakakalulu yang mimiral king bie mu. Dinan mu keng kabiayan, ba keng mipanatag a lub, king atin magmalasakit king kekeng kapakanan at ding kekeng pamilya. Uling ing papakan mi karela, menibat king kekeng pipawasan, malinis at marangal a obra, a pagmaragul ke numan. Iti aduan mi kang Kristong Ginu mi. Yanasa. Yanasa. King katahimikan, sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan nang San Carlos Borromeo. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Litanya kang San Carlos Borromeo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. San Carlos Borromeo, ipanalangin mu kami. Depensor ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Protektor ning Milano, panalangin mu kami. Malugud karing kalulu, panalangin mu kami. Mapaglunus karing pulubi, panalangin mu kami. Kalaban ding humilyati, panalangin mu kami. Kalasag ding malulupig a matulid, ipanalangin mu kami. Wanan nang gamat Papa Pio Kalima, ipanalangin mu kami. Kalaban ding herehes, ipanalangin mu kami. Asyas ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Talausuk ning Santo Papa, ipanalangin mu kami. Administrador ning Estado Papal, ipanalangin mu kami. Mapagdulap king kapayapan, ipanalangin mu kami. Prinsipe ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, O Ginu. Ipanalangin mu kami, O Banal a Carlos Borromeo. Ba ming apaintulirang laban ning pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Itangan pu. O Dios a mayupayang tutu, at ampat king pamigunam mi king bie at misyun nang San Carlos Borromeo keti sulip, apakiabutan mi naman sa pu ing keyang pamagkanlung at pagamu-amu. Ban king upayang akamtan mi ing keyang pamamatula at kayampunan, pauli na namang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, ngeni at mangga man king alang angga. Yanasa. Panalangin a pamupus king aldo-aldo. O Dibinung Mengabus, pasalamat ke keka king dininan mu keng metung a patron a ating pusu karing maluka, biasang makiabe maging karing atinan o karing kapus king bie. Maging tune miyasang alimbawa king kasalukuyan ming bie, ban keta apasyag mi king kekeng kasalpantayanan king aldo-aldo ming pamibie-bie, mabiasa ke sang tupad karing banal mung kautusan, at kalupa ning kekeng mal a patron i San Carlos Borromeo, apanlualu mi ya ing kekeng kasalpantayanan king mipnung tetagan at katimawan, iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Masi-sponsor king nobena nang San Carlos Borromeo, Joe and Rose Tolentino and family, Robinson and Beth Aquino, Romel and Bernadette Malyari, Gloria Medina and family, Diego and Maribel Bucad, Jet Manangkil, Pong Mercado, Anita Puras, Carding Dizon, JR Silla, Boy Santos, Lily Sito, Ruding and Daisy Gonzales, Mameng Santos, Milagros Dacula, Romel Figueroa, CPC San Carlos, Celie and Glenn Gonzales, Teng Cordero, Grace Martinez, Shea de la Cruz, Dinky Katakutan, Barangay Council San Carlos. Special intention, Mercado, Angelica Mercado to pass the board exam. Pasalamat da di Mercedes Nucup and family, Hector and Mirna Quezon and family. Birthday thanksgiving, Jacqueline Bis, Chenil Basilio, Kenneth Sarmiento, Junie Ira Nolasco, Alan Lapira, Elsie Musni, Nicole Erica Gopez. Special intention, Rivera family, Winnie Gopez at Vicky Macabali. Speedy recovery, Jefferson Calderon, Elizabeth and Roel Romano, Bel Trinidad at Aleri Orbiso. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Monsignor Rustico, Domingo Senior, Josefina, Santiago Senior, Petrosinia, Iluminada, Noemilo Senior, Bienvenido, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Librado, Agustin, Aniceta, Marcelino, Felipa, Loreta, Silvino, Romeo, at Pepito. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ring adua o atlu, karin busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. At umpisan tamu ngening kekatang siyam a aldo, pamagsadya para king piyesta nang San Carlos Borromeo, ing patron da ring kekatang kapatad keni king Barangay San Carlos. Nya ba tang ngening abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pamu ing lunus da at kapatawaran ning Dios. Ikang mismung pakabal kekaming inampun mung anak, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang midaun king bie mu anting masamyung ain at sakripisyung makaligaya king Dios, uli na ning lugud mu kekami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mimingat kekami laban karing mangasanting dang amanu ring bisang piraid kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub me ing bie anting kalam ibat keka. Manatili ya sanang susulung iti, ban idayu na kami king kamatayan, at idala na king painturu king kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Papanatilian mu keng mabie kang Kristo Jesus, papanatilian mu keng makabante king panalangin, at tapat karing kayang turu, angga king mibulalag kekami ing kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Maging maganaka kayu sana at mapaglunus king metung at metung, at mipapamatawad kayu, antimo ing pamamatawad na kekayu ning Dios king kapamilatan nang Kristo. Anti na ning anak na kayung pakamalan ning Dios, tularan ye. Mibie-bie kayung mitmung lugud, antimo i Kristo, uli na ning kaluguran na katamu. Dinaun ne ing bie na bilang masamyung ain at sakripisyung makaligaya king Dios. Pinili na kayu ning Dios, inya e sukat mabanggit man busal yu ing nanumang bage, inggil king pamipangalugud, karinatan, o kasakiman. Anti murin ing nanumang bage manong o salitang alang kabaldugan at pamamiru a ala king lugal. Nune, pasalamat kayu king Dios, balu yu king ala yang dake king kayarian ning Dios, at ing Dios ding taung makipangalugud, marinat a pamibiebie, o sakim, uling ing kasakiman, anti ya namang pamanyambang idolu. E kayu paipirait kenu man king kapamilatan na ning mangasanting dang amanu, uling king dapat a anti kaniti, karin ya makikasbu ing Dios karing taung e mamintu keya. Inya e kayu makiabe karela, king panaun a milabas, atyu kayu king karalumduman, dapot ngeni, atyu kayu king sala na ning Dios, uling atyu kayu king Ginu. Mibiebie kayu, antimo ing sukat dang daptan ding taung atyu king sala. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, tularan ye ing Dios anting pakamalan nang Anak. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang Anak. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da ring marok a daraptan, ni makikiabe king dapat ding makasalanan, ni makikiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas aldo o bengi man. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang Anak. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang Anak. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipaid-paid na ning angin. Ingatan ne ning Dios ing taung makatuliran, dapot ing taung marawak miras ya man king kapahamakan. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang Anak. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmulalan kakung pibule-bulayan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo ning Sabat, i Jesus atyu king sinagoga, tuturu ya. Ating metung a babai karin a 18 banuang masakit, uli na ning marok a espiritung atyu kaya. Bukut ya, at e ya bitasang makayatna. Inyang ikit neng Jesus, inaus ne at ngana keya, "Babai, kumayap na ka king sakit mu." At timpak nong Jesus ding gamat na keya. Kanita mu rin mekayatna ing babai at pinuri ne ing Dios. Dapot mimua ing manibala king sinagoga, uling menulu yang masakit i Jesus king aldo ning Sabat. Nya sinabi na karing tau, "Ating anam a aldo a sukat tang magobra. Datang ko keti kareting aldo ban paulu, at e king aldo ning Sabat." Mekibat ya ing Ginu, "Hipokrita! E ye wari kakalagan king kural ing kekong baka o asno, at painuman agyang aldo ning Sabat? Ing babaing iti metung yang lahi nang Abraham. Ginapus neng Satanas kilub ding 18 banua. E wari karampatan ing kalagan ya agyang king aldo ning Sabat. Mipakarine la ring sablang kalaban na king keyang pakibat, at mesaya la ring sabla king anggang makapagmulalang depat na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Morning, morning. Good morning po, Among. Tuwing may misa tayo, lagi diyan kayo nakaupo. Si sister diyan din nakaupo ata last time. Yan ang mga favorite na lugar niyo. Normally, no, meron pong ganyan na yung sa simbahan, pag nagsisimba, kung ano lang yung lugar, doon sila. Kahit na hindi sila bigyan ng seat assignments, no? Kaya na, naisip ko lang eh, pag mga araw ng Sabat sa mga Hudyo, meron din kaya sila mga designated na lugar doon? Yung mga regular na pupunta sa sinagoga. Ang sinagoga po ang sentro ng mga Hudyo para pag-aralan at pakinggan ang salita ng Diyos, no? Ang sinagoga. Iba pa yung templo kung saan sila nag-aalay at naghahandog. Kaya dun sa sinagoga, tuwing Sabado, dun sila pumupunta para pagnilayan ang salita ng Diyos. Sama-sama sila doon. Kaya, ano kaya dun? Meron din silang favorite place, paboritong lugar na parang naka-ano na, nakatatak na, na ito'y para kay Apong Pising. Yan. O, kang Sister Merlin, mga yan ini. No, baka ganun ang ano. No. Pero niyo pong napansin ko, sa sinagoga, araw ng pamamahinga ng mga Hudyo, ang Panginoon din ay patuloy na nagpapagaling ng mga may sakit. Hindi siya mapigilan, no? At ito'y parang kakaiba sa mga Hudyo. Kasi pag araw ng Sabat, ultimo pala yung mga doktor, day off nila. Walang mga hospital, klinika. Hindi tumatanggap ng pasyente yung mga doktor. Kaya siguro kung namamatay ka na lang, wala na, titignan ka na lang kasi bawal. Bawal yun. Sabi nga rito, mayroon kayong anim na araw para magpagamot. Bakit ka pupunta sa ikapitong araw? No? So, sa mga Hudyo, ultimo pala yun ay bawal. No? Pero parang yan ang revolutionize ng Panginoon. No? Kasi sa araw ng Sabat, siya naman ay pinakita niya ang biyayang magpagaling sa mga may sakit. No? Kahit na maraming kumokontrang mga Pariseo, at ito yung namamahala ng sinagoga. At hindi po ba hanggang ngayon, yan ang tingin natin? Kasi iniba ng Panginoon ang tungkol sa Sabbath day, araw ng pamamahinga. Sa atin ang Linggo, araw ng Panginoon, pag tayo nagsisimba, para sa atin ang pagsisimba ay laging ang paanyaya ng Panginoon para tayo pagalingin. At ang misa pag Linggo, noon sa ABS-CBN, eh, palaging tinatawag na the healing Eucharist. Na, kasi nga, itong ginawa ng Panginoon, na, ang Linggo ay araw ng gusto niya tayong pagalingin sa pamagitan ng banal na misa, yang Eukaristia. Pagalingin tayo sa anumang umaalipin sa atin, no? At normally, para sa atin, ang mabigat ay ang kasalanan na umaalipin at kinukulong tayo, no? Para hindi tayo maging malaya sa ating paggawa ng kabutihan, sa ating pagmamahal. Kaya ang banal na misa po, ngayon, hindi lang pang-Linggo, pang-araw-araw yan tayo, araw-araw. At para sa atin, sa tuwing tayo nagsisimba, andiyan ang Diyos para pagalingin tayong lahat sa anumang umaalipin sa atin. Kung minsan, hindi lang sakit eh. Pwede rin yung Yung gulo sa pamilya, no? Narinig ko po kay Jonathan, no? Si Among Ed, no? Pag ganyang malapit ng All Saints Day, isang bukang-bibig niya, eh, ayan, sa mga pupunta sa sementeryo, no? Mas, kunyari, pumupunta kayo doon, di naman kayo nagsisimba. Ganyan, mas inuuna nyo yung pagpunta sa sementeryo kaysa sa itong mas malaking biyayang tatanggapin sa misa. Pero pagdating naman doon, iniiwasan nyo yung kapatid nyo. Yan, ganyan. Gusto nyong siguraduhin na wala muna yung tito nyo na kaaway nyo. Yan, ganyan. At ultimo pong ganyang gulo sa pamilya, o gulo siguro sa pagitan ng magkakapitbahay, tayo bilang mga Kristiyano, ito rin ay kailangan nating ang tulong ng Panginoon para hilumin itong ganyang sakit ng pamilya, itong sakit ng komunidad, itong sakit ng ating lipunan, yung gulo at away. Ano? At siguro, ako po, kung minsan nag-iisip na sa mga nagsisimba, baka yan ang isang hinihiling sa pagsimba, na sana'y mag-okay na sila sa pamilya, na sana'y mag-okay sila, silang magkaibigan, na sana'y sila'y mag-okay na sa organisasyon. Yan ang banal na misa. Ang banal na misa ay ang Panginoon na gustong hilumin tayo sa anumang umaalipin sa atin. Hindi lang sa karamdaman, hindi lang sa sakit, hindi lang sa kasalanan, kundi sa mga gumugulo sa kapayapaan sa ating buhay. Amen. Atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na gustong kalagin ng Panginoon sa anumang umaalipin sa atin, lalo na sa kasalanan. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk tang espiritual, agyagano sa ning Banal a Espiritu, ban apakit de kekatamu ing dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ding karelang amanu at dapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, akit da sana ing tune rang pamangailangan ding karelang sasakupan, balang milako pangagapus king keyalan kapayapan, kaayusan at kaunlaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapuspalad, makatagpu la sanang makakalag kaniting sisira king karelang paintungulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun keti, atuparan ta sana ing kekatang katungkulan, agpang king agyag ning Espiritu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, kapamilatan ning kekang Espiritu, pakilala mu kekami ring kekeng katungkulan, at ding tune rang kabaldugan ding kekang tuntunan, ba mi lang atuparan. At apangaintuliran ming mirakayanan king keyang kaligayan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. King Bakung Dios, kakuyang yampang, ala ka, pekamanyaman, Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ilapit mu ke sa king kaligtasan, kapamilatan da reting ain a daralan mi king kekang karangalan. Tanggapan me iting ganap a sakripisyung pigkalub mu kekami. Panuanan me sa antimo nung makananu mung pepanuanan ding ain nang Abel. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mipnung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kataas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kataas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasubling mebie mu, kinabus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, la nang di Domingo Senior, Hilario Senior, Benito, at Ana. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage. At pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, Pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasan nang deting misteryo, pagkaluban da keng bayung parasan, iyatad da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, anya ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Aldo-aldo kang Maria, gabale ket masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalisen pamagkasakit, oras kekayu ngan pu, dakal a salamat, magandang araw, maraming salamat. Thank you po. Mingat kayu. Anggat panapun ya pu ing Tuesday, patse Tuesday ne.